Asukoht kipub sellise symmeetrilisuse juures mängima väga suurt rolli. Ettevõtetel ei ole sageli huvi sõlmida niisuguseid symmeetrilisi pikki siduvaid lepinguid ülikoolidega, mis asuvad nende majandusruumist kaugel või väljas. See on väga paratamatu. Ehk siis on väga ebatõenäoline, et me leiame Pfizeriga strateegilise partnerluse, kui Pfizer ei saa siin siinsest majandusruumist väga oluliselt mingit sisendit või kasu või ei saa siia näiteks mingit ettevõtte osakonda registreerida, vähemalt arendusosakonda. Et ikkagi see, et meie majandusruum on seotud selle ettevõttega, on ka üks väga oluline argument. Nüüd on kurioosum selles, et Eestis tehakse teadus-arendustegevuse investeeringuid kokku 23 korda vähem viimase 10 aasta jooksul, kui seda on tehtud Soomes rahalise arvuga. Ja välispatentide hulk on 60 korda väiksem. Aga väga suur kurioosum on hoopis selles, et kui me vaatame, kui palju raha kulus per välispatent, siis Eestis kulus 2,6 korda rohkem raha kui Soomes. Kas Eestis on 2,6 korda kallim teha teadust, mis on patenteeritav? Ülikool kommunikeerib ja sõnastab oma visiooni ja huvi piisavalt selgelt, aga ka piisavalt lühidalt, ja kasutab aktiivselt oma professorite senist kogemust tööstuskoostöös. Väga lihtne. See oli nii ilus, mis sa rääkisid. Aga nüüd mul on selle peale üks küsimus. Mitu strateegilist partnerit on hetkel Tallinna Tehnikaülikool? Mis vastavad sellele kõigele? Ja on. Ei, see vastus oli üldse null. Meie strateegilist partneriks on Haridusteadusministeerium. Ettevõte? No, ütleme siis, aktsiaselts SmartCap võib selleks olla. Eesti Energia on päris kindlasti. Viru Keemia Grupp on päris kindlasti. Aktsiaselts osaühing Fibenol on päris kindlasti. Aga neid võiks veel olla. Kui me vaatame meie investeeringute allikaid, siis see on võrdlemis üksluine võrreldes väga arenenud teadusarendusmaadega. Meil on ainult valitsussektor ja siis kasumitaotlusega erasektor. Aga puuduvad näiteks annetused, puudub akadeemiline või kõrgharidussektor, mida ilmselt ei ole ka lihtsalt välja toodud. Ehk siis kindlasti peab teadusarendustegevust varem viljem vedama hakkama kasumitaotlusega erasektor. See on paratamatus. See on kõikides nendes tippriikides niimoodi läinud viimasel 60 aastal. Et riik ei vea seal tegelikult mitte midagi. 40 aasta pärast võiks Eestis olla üks selline teadusettevõte, mis on saanud nii edukaks ja on ikka veel Eestis, et selle omanik otsustab annetada selle ettevõtte omanimelisse fondi. Ja see ettevõtte fond, mis tekib, sellised on väga palju Taanis, hakkab oma tulu investeerima selles sektoris, selle sektori teadusarendustegevuse ja talendi välja arendamisele, et see sektor kasvaks just nimelt selles regioonis veel kiiremini edasi.